Ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесенех ҫӗр ҫынни уявра савӑннӑ. Акатуй чӑвашсен сумлӑ уявӗсенчен пӗри. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ятпа иртекенскере халӑх яланах анлӑн та хаваслӑн паллӑ тунӑ. Авалтан пыракан йӑла паянччен те сыхланса юлни вӑл ҫулсерен вӑй илсе пыни савӑнтарать. Патӑрьелӗнчен Алина Сусметова хыпарлать. Акатуй ӗлӗкренех хӑйӗн илемӗпе палӑрса тӑнӑ. Ҫакна кӑҫалхи уяв та ҫирӗплетет. Патӑрьелсем ҫитмӗлмӗш хут Акатуйпа Сабантуй ирттереҫҫӗ. Районта 19 ял тӑрӑхӗ, кашнийӗн хӗвеллӗ уҫланкӑра хӑйӗн ҫурчӗ. Вӗсенче пуринче те район сӑн-сӑпачӗ, аталанӑвӗ, йӑли-йӗрки, апат-ҫимӗҫӗ курӑнать. Пур ҫурт умӗнче те хӑнасене юрласа-ташласа кӗтсе илеҫҫӗ. Паллах, уява хутшӑнакан сумлӑ хӑнасен чӑрмавсене те парӑнтарма тиврӗ. Михӗ тӑхӑнса сикмелле, кашӑк ҫине ҫӑмарта хурса ӑна ӳкермесӗр чупмалла. Шыв тултарнӑ чукунсене ухватпа пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна тумлан тӑкмасӑр куҫармалла тата ытти те. Пӗрене ҫинче ларса пӗрне-пӗри михӗпе хӗнени те ҫынсене самай интереслентерчӗ. Республикӑра хӗрсех Раҫҫей карттине тӗрленӗ вӑхӑтра Патӑрьелӗнче тӗрӗ ӑстисем Юхмапа Пӑла тӑрӑхне эрешленӗ. Патӑрьелсем Акатуя лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Районта 35 пин ытла гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсене ирттернӗ. 17 пин гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем ҫитӗнеҫҫӗ. Уявра яланхи йӑлапа ака ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ хуҫалӑхсене тата ҫак ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ ҫӗр ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Труд хуҫалӑх ӗҫченӗ Юрий Григорьев Акатуйра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ агрономӗ пулса тӑчӗ. Нумай ӗҫчен тӗрлӗ шайри хисепе тивӗҫрӗ. Карма, Хӗрлӗ Ялав, Батыровски пӗрлешӳсем экономика ӑмӑртӑвӗнче мала тухрӗҫ. Вадим Краснов, Динар Корнеев, Николай Матвеев механизаторсем ҫуракин ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Патӑрьелсем ламран лама куҫакан йӑла-йӗркене ҫирӗппӗн пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Акатуйра улах, аулак кӗтесӗ те хатӗрленӗ. Тутарсемпе чӑвашсен хӳшшисем пӗрре те пушӑ тӑмаҫҫӗ. Пӗринче асӑнмалӑх сӑн ӳкерттерме май килчӗ пулсан, тепринче тутлӑ та техӗмлӗ кӑпӑкланса тӑракан сӑрапа сӑйланма пулать. Ишлӗ ял тӑрӑхӗнчи вӗрентекенсем ӗҫме-ҫимепе пуян сӗтел хатӗрленӗ. Улма хӑпартми, чӑкӑт, пӳремеч, турӑх темӗн те пур кунта. Чи паха, сумлӑ ҫынсене кӗтсен ҫинче яланах чӑвашсем шӑрттан хатӗрленӗ, тултармӑш хатӗрленӗ. Ҫакӑн пек пысӑк уявсенчен те вӗсем такасем пуснӑ. Эпир те ӗнтӗ вот ҫак уява хатӗрленсе ҫавӑн пек хатӗрлерӗмӗр. Тата ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ сӑрасӑр пӗр уява та ирттермен ӗнтӗ. Тата пыл хурчӗпе те кӑрчамасем тунӑ. Ҫӗрпе суха туйне Патӑрьелсем таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех паллӑ турӗҫ. Юрӑ-кӗвӗ вӑрахчен янрарӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Ритков.